Assalomu alaykum hammalarga, xush kelganlarga. Chatida yozib qo'yinglar iltimos, qanday ko'rinyapti, qanday eshitilyapti? O'sha ertaroq ulgurganlarga video qo'yapmiz, nasib bo'lyapti. Kechroq qo'shilganlarga уже video kamroq ko'rsatiladi, ba'zan paytlarda вообще ko'rsatilmaydi. Да? Demak, bugun уже давом қилияпмиз. Технология бўйича янгиликлар, хабарлар. Хўп, Қобулжон бошлаймизми? Да, соат. Унда как раз видео кўрмадингизми, Қобулжон? Ўшасини. Масалан, биз видео қилияпмиз. Да, ҳаммалар яхши кўриняпти, эшитяпти, хурсандман. Ҳаммаларни кўришини ҳам хурсандман. Кимда қанака саволлар бўлса, марҳамат, саволларни берасизлар. И вебинар давомида жавобини оласизлар, худо халаса. Демак, хуш келибсизлар. Бошладик. Бугун ҳам ўша эслатаман, технологиялар ҳақида хабар билесизлар, ҳар сешанба соат 10-да янгиликлар, қўшимча маълумотларда, масалан, расмлар, мақолалар, видеолар ва озгина бўлса ҳам психологик маслаҳатлар, масалан, қандай қилиб ўзингиз машҳур лойиҳа учун яхшироқ фаолроқ қатнашишингиз учун нима халак беряпти буни ҳал қилиши учун ёки одамларни таклиф қилганингизда қанака муаммолар билан учрашяпсиз, уни ҳал қилиши учун. Масалан, уларга айтяпсиз, ўша Skyway'ga зўр лойиҳа, улар эса ишонмайдилар. Бу ҳаммасини мана нима қилса бўларкан, ҳар вебинарда ўзма-ўз тушунтириб беряпман, чунки психолог сифатидан мана имкониятим борда сизга буни етказиб беришига. И плюс мана бугун ҳам албатта буни ҳақида ҳам гаплашамиз. Айникса атрофдаги одамларга қандай қилиб Skyway ҳақида етказиб бериш, сабр тоқат билан етказиб бериш. И албатта технологиялар ҳақида. Демак, мана эътибор берсангиз, мана ҳақиқатан Skyway'imiz ҳеч қандай тусиқлар билан учрашмайди демокчиман, ҳеч қандай тусик унга муаммо бўлмайди. Масалан, об-ҳаво бўлса ҳам, тоғларми, текис ер бўлсами, любой жойда қоралса бўларкан, ўша учун бошидан айнан қачон мени турилдин, Skyway'ga таклиф қилганини бўлган, ўшасини кўриб, билиб, энг биринчисини сразу, как это, тасаввур қилдим, что мана перевалимиз орқали, Камчик перевалимиз орқали шуни кўрилган бўлганда, қанча маза бўларди. Чунки ҳақиқатан мен масалан илгари Ташкентда ҳам яшаганимда, Намангонда ҳам яшаганимда, Учконагда, Учконбагда қор бўлганда, перевал бекитяпти, самолёт ҳам учмаяпти, нима қилишим керак эди деб билмаганман. Поэтому ҳақиқатан ҳам бизнес учун, ҳам одамлар бир-бири билан хотиржам боғланиши учун, мулоқот қилиши учун зўр бўларди, қачон транспорт бу ҳам бу учун муаммо бўлмайди, ечини бўлади, да? Поэтому шахсини хавас қилиб, ҳақиқатан Намангонда шу лойиҳасини кирганда қандай зўр бўларди, тасаввур қилиб, бир денига бир қанча инвестиция сармаи қилганман. Энди ҳақиқатан машу инсонга жуда миннатдорман. Уни табриклаймиз. Апрелда, оша 16-апрелда туғилган куни эди, 72 ёшга кирган шу инсон ҳақиқатан ўхшамайди, лекин ҳақиқатан шу ақлини ундан ҳам каттароқ киши келди, чунки ҳақиқатан узоқроқ кўрганлар. Масалан, агар кимдир Жюль Верн китобларини ўқиган эди, масалан, мен ёшлигимда жуда кўп шу китобларини ўқиганман. Жюль Верн ҳақиқатан бир қанча узоқ кўрганлар. Ҳалигина сизга битта вебинарда ҳам айтганман-ку, тўғрими? Масалан, кимдир кўзойнак билан қараяпти дунёга, кимдир вообще кўзойнаксиз қараяпти, фақат ўша олдида нима бўлса, бўлди, орқада, узоқда кўринмайди. Кимдир эса телескоп билан ҳаётида узоқ-узоқ қарайди. Масалан, президентимиз, да, ўша Мирзияев, унда ҳақиқатан катта телескоп, уни фикрини, ақлини вообще узоқ-узоқ қараяпти. Бир неча йиллар-йиллар олдиндан қараяпти, тасаввур қилиб, ҳал қилиб, таҳлил қилиб, и ўшага ярашар мана ҳозирдаги замонда, мана келажак шунча яхши даражагача ривожланиши учун нима қилса бўларкан, бир қанча лойиҳалар амалга оширтирди-да, жуда унга ҳурмат ҳам миннатдорчилик ҳам билдиряпмиз. И мана ҳақиқатан бизнинг лойиҳамизни
бошлигидир, муалифидир, Анатолий Юницкий гиям, минадурчилик чин калбымдан, узым минадурчилик билдир япман. Спасибо большое, Анатолий Юницкий, вам за этот проект и за эти возможности. Благодарю и с днем рождения вас. От всей души, от всех, со всей любовью, искренне поздравляем вас с днем рождения. И от имени всего Skyway сообщества в Узбекистане. Спасибо вам большое за то, что вы есть. Дай Бог вам здоровья. Демак, сізларге ұша чин қалбыдан минадорчилик білдіріятмыз. Анатолий Юницкий чин қалбыдан хама ұша Узбекистондан қатнашушылардан, Skyway азоларыдан табриклаятмыз. Тем более, хакикаттан Skyway бұл кілі бізні еріміздің кілі жегіні тіншілірок, хавсызлірокны, тозарокны, да, уша имкуниет билдирут, да. Мана хакикаттан, мана билясызла, что Анатолий Юницкий, уша сана генеральный конструктор компании Юницкий String Technologies, да, Incorporated, уша сана етмиши киюшке кырген, да, хакикаттан, айнан уны сабыр токатке туфайли, ва, акыл еткенінің туфайли, атрофыда факат профессионал одамларыны, вафадор одамларыны, узокарадыгон одамларыны, ва самарадор одамларыны атрофыда иығып, улар білен бошлап, масалан, хакикатта, масалан, Анвар акамызны хамалар танисыз, мана как раз мидан олдын вебинарыны утказген, уын сон ям худда шынака узокка карайды, шынака ям акылли, шынака ям Мехнат Сивар, да, Сабыр Тохатли, Джуде Хурмат Клоякман, Сызнан Варакян, я вас очень уважаю, спасибо вам за то, что вы принесли в Узбекистан этот проект. Шулуха Узбекистан Геопкельтергена научу, мина дурман, манахаки ката, Анатолий Юницкий, да, шунака хусусият бор, да, атрофа, да, шунака удомларны йыгыш, масала мана Алексей Суходуев, Маслов, да, мана Франтишек Солар, улар ям келгенлар, наманганге, халкару Skyway бойыча, качон тагдымотымыз утказгамыз, да, конференция сына, исласангыз, я ушарда ведущий идым, хам тарджимон идым, рус тили, инглис тили, узбек тили, да. Хоп, я вас всех люблю, и мы вас очень любим, Анварыке. Рахмат сізге. Ивана Ушарда хакикаттан тан олдык, ханака одамлар Skyway-да ишлайдылар. Ивана хакикаттан хозырдеги шу компаниясыны 180 мамлакатлардан ортык фаул катнышады. Шу лойханы омадыге ишонамыз, ва чин халгыдан данам көпрок оматыны тиляймыз. И сразу же бірденеге машу савол, я утмокчы едем, немаге Skyway, да, катта тиклайдыгон, катта мигдор тиклайдыгонына, пуль мигдорына тиклайдыгонына, инвесторларына йог, да, дерли, аслады бор, масалам, миллион доллардан ортык тиклайганларына, миллиондан ортык доллар тиклайганына, ям бір канча бор, оларге ям ушы йодгорлик, ям көп койганлар, памятнен, да, көп койганлар, плюс... Качон эко нема иди, халигина, оставь свой след, да, space, futures, future of the, faces of the future, деген лойха качон иди, да, ушердаям бемалу, курышынгыз мүмкин, ким, нич минлап, минлап долларлар, юзлап, юзлап, минлар долларлар, тиклагянлар масалан, да, просто хакикаттан жуда катта коп тиклагянларны, масалан, миллиард долларларын тиклагянларына, йок, нема учон, бунге хакикаттан бірінчісіні савол узы инвесторларге, немаге көпрок тикламайдылар. Аслыда ортача сармои мин доллар масалан да бор, да, Узбекистан бойыча ям худдашнака, бутун дүниёда ям худдашнака. Инде кимдир хакиката атиги 100 доллар ям тиклайды, сурайапты, качон оламан уша көпрок фойдасыны масалан. Аслыда сармои бу дангаса юлы оркули топыш, дараматны топыш имконияты. Көпчілік одамлар, мана Саид Мурод Давлатов ям айткенлар, кимдир кул билан каттык-каттык ишлайды, акылда, хаялда пулини санайды. Кимдир эсе тескарысы, аслыда оматли, муваффакиятли эришкен одамлар. Улар акыл билан ишлайды, кул билан топкен пулини санайды.
Қайсы біріні қоқылайсызлар, қақыкеттен, фақат хайолда тасавур қылышманы бой бұлсам, ма такова такой, көп бұл бұлгенді енанана. И астойдыл ішлаш, ішлаш, тірлаш, чарчаш гүн чертіланы кеч кечанча көп вақтыны шынырсысыға ажыратыш, бизнес бұлсайам, екі, жисмани мехнат бұлсам. Екі қақыкеттен, авалы олдынан караш, қайсы бір юлыда юрсам, қақиқаттан, қам рохат, қам дарамат, қам кайфият, қам ұша фойдысыны, қам савоп ям қылсам бұларкен, қанакайым күнен, қайсы іш бір япты, нема қылсам бұларкен. Яйнан ұша бұйыча, ұз вақтыда, ярашли лойхаге тикланген сармойы, сізге шуым күнен бір япты. Мана қақиқаттан, Машу скайвы, шу ям биттайым куняты дыр деп хсоблайман. И хакикеттан илгары масалан, качон бір неча ил олдын, билесіз, да? Бір неча ил олдын, диярли 40 илдан орты, куша илар олдын, Анатолий Юницкий, да, хайолда, тасавур кылганда, уша кынды бүләді мәні скайвей құрылгенда, хакикаттан шу транспорт, хам тез, хам хавсыз, хам экологи, хот түрджем юридігонларда, хам хавсыз, кынды қылып қылса бүләркен, уша 40 ел олдың шу ғойамда пайда бүлді. Хайолда, мәні ақылда бүнге бүйіча, бүнге ярашар, ойлап-ойлап юрген иді, қылген иді, бүні нұрсысыны да? И мана секин-секин-секин мал-малге ұшырыш бошланды. Бошыдан, хакикеттан, бір қанча қатта инвесторларге, хакимларге, олдыге борып, тасавыр көлінлер, 30 ел олдың, 40 ел олдың, совет даврда, шул ойхаге, ревожланышыге, юл көйіп берарды мекен? Хам пүл шунча көптіклап бұларды мекен? Йок, конечно, и поэтому ұшы күтіп тұргенлар, яна қана қадырым көне тұчылады, немадыр бұлады, лекен таслим бұлмагенлар, яна астойды, астойды шуғылагенлар. Секен-секен-секен, мана ұжы мұстақылек пайтыларда ян бір қанчы инвесторларге бұны ян таклиф қылгенлар, хакикаттан көпчілік инвесторлар, стартап лойхаге, хали фантастикаге ошайдыган лойхаге катта маблагны тиклашке шубкаланганлар. Шуни үчүн мана Анатолий Юницкийге шу фикир келди, мана неме деген краудфандингны да, краудфандинг оркали машу транспортыны амалге ошырттырышыге. И мана 2014 жылда интернет оркали, мана краудфандинг оркали шуны хакыда элон кылынганлар. Хакикаттан ошо транспорт сохасыда яңгі асырыны бошлана алып, яңгі инновационный транспорт қыла алып. И мана секен-секен-секен қадам ба қадам одамлар шул ойхаге күшіліш бошландылар. Дейлік, шынака хучли инсон, ким бірденеге мингта ғыштлар бітта ердан бұ тарафке юл орасыда оп кетса бұларкен топыш осон мекен, йоки мингта одамларына елтімос, мана бітта ғышт бұлан машу қыла алып, мана маша ерді биносыны құра алып. Деп қылсаңыз. Албатты мана мингт аудамларыны топып, оларге ям оғыр емас, хам көп вақт ям кетмайды. И ұша, ұша, күватли палуныны күдіріш гүнча, масалан, қанча вақт ям ұша кетаркен. Ондан күрі хакикеттен краудфандинг оркали, машу үмкіният, амалге ошырышыге юл топты. И мана ұжы білесізлер, 2014 илдан бұры хам Беларусияда, Хам мана шаржада, Дубай Эмиратларда, да, мана шириклар кылыптылар адамлар. И мана буны буйча лойхасыны амалга ашырышыга ярдам берияптылар, да, ошосыны. Плюс билесизлер, мана хакикаттан шаржа хакимлар ва мана SRTI паркына, ошо инновационный, да, научно-исследовательский технологический парк города Шаржа. Олар мана беймалу бізге Skyway-ге ер таминладылар, бұны құрылышы үчін, да, и ошо хам мана худо халаса, мана ең біріншісіне лойха, махали лойхалар Skyway бойыча, да, айнан ұшардан бұшланады, поэтому мана шына кәм көнет бізге бергенлар. Плюс, ондан ташқары, хакикаттан, даже қатты көп пүл тікілемесе ям,
барыбір қадам ба қадам біз өзімізді амалға ошырттырдығынына ұша мақсадыға етіп келі япмыз. 15 этаплардан атығы бітті этап қолды, ұжы бір дөнеге 14 этаплар ұжы бір пас ұтып кеттілер, атығы 7 ел болды, 14 этаплар демек біткізішке мана өзгені ұжы қолгенлер. Вақт келеді, Құдай қаласа мана хам IPO-ге чықамыз, хам бүтін дүниеде құрылыш башлагандан кейін, екен бізге бүгін ишонмаган, шубхаланган, номига өзгені қаны, өзгені тиклайчы нема боларкин деп шунака инвесторлар ям, хеч болмаса ми рахмат, минадормыз шунге ям, өзгені бүлсе ям ишонч. Ва қадырлаш үчін, да, ва шынақа өзгіні білсәм, юрнамы үчін. Лекен хакикаттан, кім бүгін көп тікіламаса, ертайындыңге, ұша, афсусланышыңыз мүмкін болады. Ва көп тікілагенімді білсә, бұлы аркен. Мана бір пас ұша, бит тарас рочқа ұты, яна башқа рас рочқа ұты, яна башқа рас рочқа ұты. Ортықча өзгіні білсәм, ортықча пұл топкенді, хеч болмаса 25 долларлы, 50 долларлы, 100 долларлы рассрочканы олсаңыз, хайратланасыз, нарге ойда, машу вакт келгенде, қандай ұша имкөнет, яна қоғанының тұловыны үчін пұл топылады, хакикаттан. Мана сізге машусыны ям, фарқыны шынтыр бір мокчыман. Краудфандинг, мана ұша халеген чатымызды өзінші, білесізлармы, нема деген краудфандинг. Авал ұшыны құрайчы, өзінші, нема деген краудфандинг. Білесізлармы ақыр? Хоп, ұзы асылда мана бізіке өзбекски тарджемасыны қылса, мана краудфандинг, бұл как хашарлик, да, дейлады. Масалан, качон, наврузге, які хайидге, яқын күнларда, көпчілік махалядан, які катта-катта ойларда, масалан, микрорайонда яшадегонлар, олар паске чүшіп, и хама күчаларыны шыпырады. Аслыда күча шыпырушчылар бор, олар ойлик ол яптылар, да, масалан, тұловыны кабуқылы яптылар, да, коммунал хызматыны орқалы, да, давлатлар орқалы. Лекен хакикатта бұтын шахар байрамге ярашар тоза бұлсун, чиролі бұлсун, гүлләшсун деп, шуниеті білан, кімдір мәчбүрі, кімдір ихтиори, машу хашарге чықияптылар, и машу тозалат яптылар күчаларыны, ясат яптылар, гүлләріні екі яптылар масаланда. Бұл хакикаттан хам савоп іш десе болады, чүнкі сіз атрофдегі манзарасыны, еріміздің чирол еріп, шахрымыздың чирол еріп қылысызлар, атрофдегі оданлар еріп, хавас қыладылар. Хам мана хакикаттан ұша біргелікті оданлар бітті іш қылса, мана тезрок біткізеді, и тезрок яқшы болады, да масала? Құдды ашынақа дейлі қачон мечет құрылы япты. Екі бір орта лойқасыны құлыттылар да. Байтың хакикаттан краудфандинг дегеніні мана көпчілік адамлар ұша имкөниетіні беріп, ұзыға имкөниетіге ярашар, сарма еқылы яптылар, ке ұша лойқа ревожлан япты. Масалан, бұл сал акция білан фарқыны бор, чүнкі акцияларыны IPO-ге чықшы керай, IPO-ге чықштан олдың, шул ойға бір қанча ел ұзыны арзейдігонлігіні, қадриятыны избот беріше керек. Бұнге бір қанча вақтыны бор. Ама шу Skyway лойғысыны вапши инновационны, ұнге оқшыдігонын ек, и хакикаттан ұны құрылшы үчін қаттама бұлақ керек. Поэтому ұндан күрі краудфандинг орқалы бошла, ұша 15 этапларыны ревожланы біткізіп, құрылып, да, сертификатлашыш хама томанлама ұжы дерлі ұжы хамасын олынгенлар, да, мана қозыр тез үрді ғонаны юнибус үчін, ба 35 тонны күтірді ғонаны юниконт үчін, ма шу асасан үкті сертификатлар қолды қолызда, и лой махали лой қаларыны камыда ұчтасыда қатнашыш бошланса, олар камыда 5 фойс бошланғыч дараматыны тікіланса, да, ұша мамлакатлар, хакимлар, қатта инвесторлар кемге машу хакикаттың шулуға күрілүш бошланышыны мұхым, да, ва хоқлайдылар. И ұшадан ұжа хам бізге дейденділар берілүш бошланыңды, хам ұша апайта дейлі 15-ші етап яқынлашышке, яқынлашады, да, яқынлашады, яқынлашышке. Ұша бүнче мана
Хамасыны машу ишларны қылыш үчін краудфандинг керек еді. Тем более минимальныйдан $50 бошлан яптылы. Любой инсон онлайн орқали, хар битта любо мамлакатта карда интернет бор, карда пластик орқали, оки банк орқали тулеши мүмкін бұлса, бемалыл күшілген, күшілші мүмкін. Шуни үчі агар сізні карен душыңыз, масалан, Россияда, Кореяда, Америкада яшайды, сізні команда азоларыдан олар күшілші мүмкін. Хам сіз оларге шу имконият бірябсіз, хам олар шу имконият оркали, олар сармайы оркали Skyway-ге ревожланышыге ердам бірябтылар. Хам сіз узынгіз каманыңызны күчетір ябсіз. И уже пулины уже машу келеткен кунлардан олышыны бошлайсыз дейлюк, да? Машу дивидендлар IPO-ге чықпыш күнча күтмастан, да? Узы реферальный бонуслардан, я молса буларкен. Бу уже как готовы реклама сізге кит ябды. Масалан, да? Сіз уже атрофды гелдомларге чунтур бір ябсіз, компаниясы сізге реферал бонус орқали мина дөрчелек билдір ябды. Инді нема деген дивидендлар, да? Дивидендлар бузы аслыда. Качон компаниясыны узыны режесыны бажарып курулуш бошланды, фойдасыны курушы бошланды, секин-секин-секин уша фойдасыны ким унге машу компанияны ойоге туруш, бошланыш, ревожланыш, курулуш имкон бергенлер акция дорларге, мана уша акция донысыге карап дивидендлар таркатылады. Инде бізді хозыр акцияларымыз, бізді долялар, качон біздің компаниямыз IPO-ге чықса, уже акция болады. IPO-ге чықыш бүнче долялар хысобланады, и барыбір ушаге кара білесізлер, типпетін акцияге чыққанда номинальныйнар $1 болады. Узыңыз хозыр қанча доляларге эйгасыз, масалан, хозыр сіз дейлік 100 мингта доляге эйгасыз, бір қанча адамлар мана білеман, танимын, уша миллиондан ортық, уша дивиденд, немен, доляларны борда, масалан, атеге $1 алмаштырсаңыз, хали $10 нарқ тұрыш күнче ям, күтмаса ям, бір қанча уже узыге маблах топады, қайтады ұшы. Қайтарады, да, мана сабыр тоқат орқали, мана хакикаттан сабыр тоқат, ва ақылы харакат, мана худодан баракат болады. Плюс бейді бұл оқа орқали, бір қанча сағу пеш болады, да, мана хозыр хакикаттан Рамазан болыяпты. Масалан, сіз күшінеген он пон оқыртырсаңыз, мечетка малым бір мигдорыны пулын ревожланыш үчін берсаңыз, камбағаларыны яны озықлантырсаңыз дейлік, да, ұшы бітта нарса. Лекин хакикатта узынгыз махалянгызда уша Skyway курулганда бүлгенде буя манча катта сабы пиш болады ко узынгыз махалянгызда камбагалларга мы якынларга мы шу имконият оркали келечекте молияви эркинликни иришишке шу имконият ям жеткизип берсеңиз буя ям сабы пиш болады. Улар хохлайдымы жокмы шу имконият пайдаланыш бу улардан. Сіз еткізі берін, шүнтір берін, чин қалбыда, мана қозырларыны тәкліф қыламан, олардан шыны кейін, ертеге реферальный бонус оламан деп, ғап емес, чин қалбыдан, ғапыргеніңізді еткізі бердіңіз мі, демек бойын соңге іштішкен асы болды мі, енді масулият танлов ұша одымдан, қабыл қылыш мі, екі шубхаланып, ек айтыш. Зато сіз айтып қойдыңыз, масалан, бекітмастан, да, яқшылықны берсаңыз, айтмасаңыз, бұян, почти гунох ям деса болады. Поэтому хакикаттан бұ яқшылығыны ям чүнтір берін. Чүнкі хакикаттан 15-ші еттап тұғаткенден кейін, качон бізні компаниямыз фойдасыға чықыш бошланса, фойдасыны курса, білесізлер, ұша фойдасыдан, 20% кірген фойдасыдан акционерлерге, акциядорларге, уже дивидендлар таркатылады. Тасавур кыли, агар даже вот просто отды математика дейлю, битта билет, даже $1 бульса дейлю, битта кшиге, Skyway оркали хотя бы мингта пассажирлар, кундавамады туристлар, мингта туристлар, сіз санап чыкынылар, узыңыз Дубайда, неч миллионлап уши туристлар келяпты, хар ой, да, масалан, хар куны, хеч бумасам даже 10 мингта масалан пассажирлар юрса хар куны, 10 кунда уже 100 минг, да, масалан, уже 100 кунда уже 1 миллион, да, масалан, пассажирлар. Хар биттасыны $1 туляса, мана $1 миллион уже бірекевайчыда чүшті дейлю. $1 миллион 20% бұл қанча? $200 миллион. $200 миллион
даже масала 200 акциядорлар бўлганда, ҳар биттасига дейлик 1000 доллар тахминан чиқарди. Ўз аслида теппа-тен ҳеч ким тикланмайди-ку, кимдир масалан 100 доллар тикланди и ўша 500 та дона, 900 та дона акциясини олди масалан, кимдир ўшасини 50 доллар тиклади, кимдир а вот 50 доллар учун 900 та донада беряпти масалан. Демак, унга камроқ бўлади дивидендлар. Ким эса миллион долларларга эга, уларга кўпроқ дивидендлар бўлади. Да, поэтому купрок долларын олышыны арзыйды. Эртайындегі дивидендлардан күріш бошлагендан кейін күрасыз. Мен сізге мисолиям келтіргемін, да? Уша, масалан, качан кварц олгемін. Уша, наргиойда уже дивидендлар түшті. Улар как раз хысабот кылгенлар, маны менге насы бульды. Бе малол борып, узым хурсан бульдым, халит шумады мен бу дивидендлар мы, немамы ки, тасодыфан квасти карточкамге пуль түшкенлар, да, бір-ніча. Уша сыны сумлар келгенлар. Мен борып, уша хурсанчалик бульып, уша уйге джихозлар как раз хохладым, маны мебелларны олды, маны эсталикты, маны турыпты, да. Дангаса дарамат, маны хакикатта. Мен уша лоохага тикландым, шу завод риводжлансун деп, Узбекистонга фойдасыны курсатсун деп, хам келаджакта молияви эркинлик иришай деп, да, икта фарзандларымны узым бокуяпмын, уларны ям келаджагыны ям хозырдан бошлап, кадам-ба-кадам таминланса ям, имконияту бирса ям, бу ям буларды деп. Поэтому сармойге, инвестицияге бірнече ил олдын кызыккамын. Ургангамын, да, машу молияви билимыны ям олгамын, бунге ям бірканча пультиклагамын, масала, билишим учун, нема кылсам буларкен, молияви эркинлик иришишим учун. Имана хакикаттан сармойлар, акциялар, инвестициялар, машу хакикаттан катта-катта имконият, катта-катта дарвоза, ушаларга кирганлар, бир канча имконият олса бўлади. Ҳа, тавакалчилик. Лекин шу тавакалчилик хавфсиз бўлиши учун, биринчисини сиз эркин пулини тиклашингиз керак, қарзга оладиганлар, кредитга оладиганлар иложи борича эмас, да, ҳақиқатдан бош пулингизни тиклаш керак, топланган пулини қилиш керак, да, мана охир пулини мана нонга етмаяпти, сиз эса сармоя қиласиз. Йўқ, шу гап эмас. Плюс икинчисини ҳақиқатдан арзыйдыган лоихага сармои тиклаш кылышы керек. Масалан, мана качан уша кварц заводке тикладым, уша пайта уша акциясыны 3000 сумдан олганмын холос, 7000 сумга 9000 сумга ham көтергенлер. Уша пайта сотмадым, 5000ге качан түштү, кеч болмаса мектеден барабар дараматыны кылай, соттым. Мана хам дарамат дивидендлардан олдым, хам дарамат акция сотуштан олдым. Мана машу акциялар оркалуу, машу камада зор икта имконияты бар. Мана имконияты бар, лекин уша пайта качан мен шу имконияты ушладым, бу ям как раз КВ менен теппа-тең бульду, уша бир денеге тикладым, хам бунга, да, масалан, и уша 4 жыл олдун, мен менен Намангандан 10 киши холос тиклагандар, уша пайта кварцке, да, узбек заводке, да, уша сыны водыйдеги заводке, а Узбекистон буюча 3000 та адамдар холос, мана тасаввур кылыңлар. 30 миллион яшайды, факат 3000 та адамлар шу имконияттыны дивиденд олыш үчүн, акция олыш үчүн соттуш, эртеге эндиге пул топуш деп, факат атеги 3000 та адамлар каны кылайчы деп бөлгөнлөр. 3000 та адамлар. И уша качан президентиге машу биринчи бу биринчи IPO иде Узбекистонда, да, тарыхыда биринчи IPO иде. Уша 2018 жылда. И уша сыны президентке качан тахлил кылганда, хысабот жөнөткөндө, мана канака натыйжа болду. Уша чет давлатлардаги экспертлар ким буну назарат кылганлар айтканлар. Шу IPO-ны Узбекистонда чыгарыштан алдын, авалы узбек аҳолы арасында, молияви билим таркатыш керек. Молияви билим оркалы еткізіп беріш керек. Нема дегенін сармой, нема дегенін акция, нема дегенін инвестиция, оны фойдасыны қанака, тавакалчылык қанака, хавсызлигіні қанака. Бу ям хунар, бу ям малака, бу ям билим, буны ям урганыш керек. Худдашнака турмушке чыкыш, бу ям билим, бу ям хунар, бу ям махорат. Лекин көпчілік уша, уша софчылар келділар, все уша, демак,
ушаге ярашар болды, эртеңнеге қандай яшайды, қандай болады. Любой бизнесне орган япсыз мы худышнака сармайы бизнесне орган сангыз, оны астойды үшін сангыз, қадырлайсыз. Хоп. Димак, мана хакикаттан акциялар хакыда айтты, мана сізге бітті мисол келтірсам, агар маслан Amazon акциясыны білсаңыз, 10 yıl oldun, kaçını boşudan boşlaganlar. Onun nominalni narxını dan mana 16 dollarga ko'tarildi. 16 dollar idi. 10 yıl ichida 3000 dollarga ko'tarildi narxini. Mana hozir siz ham qani Amazon kompaniyasining aksiya olay desangiz, New York fondovi birjaga yoki qanaqadirda da, masalan, bitta aksiyasini 3000 dollar bo'lsa, Хоп, унта дона оласыз, уже 30 000 доллар. Кимдир деди, ундан кора Малибу олайчы дейлю. Лекен Малибу эрта индинге, нарги илдамы, нар, ун илден кейнмы сотай дейсангыз, сіз купрок пулин оласыз муну учу, йоки камрок. 30 000-дан бүгін олдыңыз, оны бұна минип-минип юрдыңыз, агар гаражда оп койдыңыз, мали, хиджумасам битта 5 000-та ям дарамат қыласыз, брошта малым бір фойзыны. Агар оны бұна юрупсіз-юрупсіз дейп, кейін сотай дейсангыз, Анчадан орзонрок оласыз. Акциялар иса, масалан, бүгін 30 000 доллар тикладыңыз, эртеңдеген нархыны күтүрүптү, унда намушы кымматрок сотасыз, бір канчадан барабар фойдасын оласыз. Уша үчүн Алишер Усманов, Билл Гейтс, Уоррен Баффет миллиардерлер. Чүнки улар анча көп лохага сармайы тикладылар, анча көп акцияларга эге болдулар. Бу хакикаттан шу, туурусуну гап масалан. Мана мархамат, сізге ям Узбекистанда шу имконият оп келтірді. Кымат нархлардан ям емас. Атеги бошлангыч, 50 доллардан, 100 доллардан, ойма, ой, ойма, ой. Мана бемалу бұны еплауласыз, ирішасыз. Зато эрта индиге молеви еркенлике кіргеніңізді, ваш ахрыңызді шу, чиройли транспорт, юргенда, хавсыз, экологик, тез, кулай. Сіз ям бұ лойхаге ям тегішлі едіңіз, сіз ям шу лойха узыңыз шахрыңызге, кірішіге ям нас қылышыге имконият бердіңіз. Бұ ям анча сабо пиш боледік, узыңыз бұлан ям ғұрур болесіз. Вау, маза екен, хакикатта. Яқша мұшапатта ешондым, қылдым, тікладым. Хакикатта. Ана масалан хозырдегі күнда, уже узы 16 хыл транспорт моделлеріні ясатылгенлар, да, узы аслыда шахарлар ічі да бор, шахарлар ару бор, да, масалан, білесізлар, транспорт пассажирлар үчін, ва транспорт юклар ташашы үчін. Ассаламу алейкум, Надежда апаманда, бір савол бороды. Беймал ол хасият хон, канака савол бульса, йоз воли, вебинар давомында, йоки вебинар охырыда, джавоб бераман хасият хон. Хот тұржан були, саволыны машу беймал ол шуырда йози. Хоп, мана демек уша шахарлар транспортыны, мана бір неча одамлар ічіда сығыдығонлар, мана юнибуз дегеніні, мана расымда типада көр япсыз, гарадской дегеніні. Ушарда 5 кіші, 10 кіші, 14 кіші, 25 кіші сығыдығонлар гем көнятыны бор, хархыл моделларыны бор, оларыны білан, бір-бірі білан боғланышы ям, мүмкін шу ем көнятыны ям бор, байтым, Масалан, шаржыда қозыр шынака 250-ті пассажирлар оқшап, кечкені поездчаға оқшап, моделларыны бір-бірге боғланышыға мемкөне ясат яптылар, синовыны ұтшыға тәргарлік қыл яптылар. Чүнкі хакикаттан Дубайға мінглап-мінглап, миллионлап туристлар кел яптылар қар күніда, и оларыны албатты бітті жойдан бошқа жойге еткізіп бірішіге хавсыз, тез, құлай, чиролі имконятыны бұлса бұлды. Білсаңыз, масалан, Дубайда ұшы метро шофёрсіз юр япты, автоматик рәвішті бош қырыпты. Ход тырджам любой юналишке метро автоматик рәвішті бош қырады. Мана худдашына кабізнес кәвейіміз автоматик рәвішті аққа-баққа пассажирларыны ташап қойады. Ва мана білесізлер, high speed unibus, высока скоростной, тез юрады гонаны 500 км суатыға самолет бұлан тип-паттинг тезлігіні, леке мана хакикаттан хавсыз, экологик, арзон имкониятыдыр одомге бітті жойда бошке жойге тез еті борышыны. Мана қозырдегі моделді олтыта пассажирски жойларыны борда, и бемалу ұзыңыз там кино, мино, немадыр күрішіңіз мүмкін, ұтырып, гаплашып, да. Хоп, сауалыңыз, ездіңіз мә? А, хоп, бұляды. Мана езіп қойсаңыз, ұшысыны жавоп оласыз, ұшы хасият қон. Мана масылан шахарлар ечі да,
Айныкса дам олодыгом жойларге бульса, мана бізді масалан Камчикта, Перевалда, Касансойда, Чорвокта, халигина яна Гова тарафтан борсангыз, бір канча дам олодыгон жойлары, манзаралары бор. Ушарге борышыге масалан ута чукурге боролмайсыз, канатный дорога бор уже, советский даврыда курулганлар, уша дохоласа хавсыз, лекин хакикаттан шарайтлар шунчы дэрэджэгэчэ кулай эмас. Масалан, кышта ян боролмайды. Мана Чорвока пирамидэгэ борганда, факат тэпэдэгэ джойларгэ, факат уже имам, вертолёт былан борышы керакан, чэкымат чушады. Ундан кора, шунака дамалы дэгэн джойларда, мана скайвэйдэ ингл транспортаны, масалан, юнивинд, мана курыяпсыз да, мана тэпэдэгэ, уша, вот такой нарсасаны былан богнангэнэны. Ин ингл ва экономик транспорт хсобланады. Хакикаттан, любой джойге, мана хайрда машиналар утмайды, тракторлар ям утмайды, гонлар джойлар, масалан, самолёт тем более утмайды, пароход утмайды, поезд утмайды, юнивинд, любой джойге, аутоберса, буляркин. Беймало, хич кандай, обхаво, йоки товлар, моглар, чоллар, тусыклары йок. Хот тырджам етіп борады. Ва арзон имкониятыны шунге. Хам хавсыз, хам экологик. Да? Мана кейінгісіні яна модель, юнибайк. Мана уже 2016 жылдан бері, мана 16 хыл транспортлардан, да, машу 16 хыл транспорт ясатылгенлардан, 11-тасыны уже синовыны утылгенлар, Белоруссияда ва Арабистонда. И мана сізге ушаларда, мана айтияпма, кайси бірі уже тайор, кайси бірі уже пассажирлар, ичіде синап курдылар, тан олдылар, избот бердылар, сертификат олынгенлар, да, хаманарсысыны. Мана юнибайк, да, 2 кіші үчін, масалан, 4 кіші үчін, қылса буляркен, декен асасан, мана 2 кіші үчін, кичкенасыны, мана пастагені курсан, уртасыда герасан, пастадаги юрудыгонуны. Масла, ири хотун, кейоп келин, она баласы билан, да, масалан, йоки, уша, бошликлар, икташириклар, масалан, да, битта джойга хотырджан борып, машинада ям хам гаплашып, хам узыны ишыны хал кылып, хам мана манзарасыны курып, хам кохлаген джойге итып борса, буляркен, бу как частный автомобиль ям кылса буляркен, дарвозадан дарвоза гече, мана матистика кобуль турнада, хотырджан мана юнибайкны соты болсангыз, уша проводка узынгыз уйгече кылсангыз, беймалу хохлаген уйгече итып борасыз, мана юнивинт ва юнибайк, шу имкуниятыны бир япты, факат уша бекатыдан бекаты гемас, уйдан уйгече, уйдан ижгече, хотырджан кылса буляркен. О, копчелікта іштуапмаз, кайвей турысыда гапырсам, ех, алем шу, Дубайдан бошке джойды курылыш ю. Хоп, убылан шартнама кылдык, бубылан шартнама кылдык дейді, лекен қаны факат хар дойым шу шарздыгдеги кичкина паркадан бошке хичнеманы курсатмайапты дейлген, саволым шу ки, бошке шахарлардаям курылыш кетвоттымы, курылыш бошлаткен боса, аниге... Дубайдичилар омалаштырмайапты сабаплы нима. Дубайдеги курулышны канча юлы бітіп колды бемалол этишамыз учун. Хоп, саволыңыз учун рахмат, хосият хон. Уша аслыда сізге ям саволым бор. Сіз узынгыз шу лойхага нич минг доллар тикладыңыз, нич йылдан бері азосыз. Сізні устозыңыз, сізні оны реджесіні қарды топса буларкен, кабинетіге кіріп, қандай оны ұргенса буларкен деп, ұргетті мекен, екі ұргетсаям, узыңыз біліп олмадыңыз мекен, ұргенмадыңыз мы, ұргенішкен қаракат қылмадыңыз мы. Сізге машу встречный вопрос дейлады. Чөнки, қачон одомлар сізге этироз білан, шқоят білан, негатив салби фікірлар білан жавоп қайтарады. Качо узыңызда, ичіңізда, мозгіні бульсаям шубхаланыш, иккиланыш, ишонмаслик, ушанарсасыге бульса. Шуни апсыз ма? Поэтому, агар, масала, узыңыз бір нече минг доллар шулу ухаге тикламадыңыз, балки вапше тикламадыңыз бір тиын ям, сіз еса бошкеларге еткізі бірішке харакат қыл япсыз. Зор лойха, машнака, пашнака. Алекин ичингізді біліне апты. Узыңыз шунака зор лойха бульсайым тикладыңыз ма? Пуль қылдыңыз ма? Йоки озгіна қылдыңыз. Качон сіз хакикаттан ишонасыз,
Masalan, o'zim o'xshab, Anvar aka o'xshab, boshqalarga o'xshab, ishonadigan narsalarga iloji bo'yicha ko'proq va ko'proq tezroq amalga oshirish uchun imkoniyat birga kelyapti. O'sha uchun sarmoya qilasiz, ko'proq sarmoya qilasiz, minglab-minglab dollar ajratasiz bu narsasiga. Qachon buni qilib, ertangiga odamga taklif qilsangiz, mana minimalni $50 bo'lsa, bo'ladimiki, u qayerda shu narsasini, bu fantastika. Masalan, siz $5000 tikladingiz, ular $50 tiklaymiki, yo'qmiki, kurkyapti. O'zingizda ishonch qanaqa darajagacha bo'ladi buni yetkazib berishga, даже uchrashmaysiz shunaqa insonlar bilan, chunki ichingizda ishonch yetarli. Ikkinchisini, agar ko'p tikladingiz, baribir odamlar shuni aytyaptilar. Oldingi safarda ham, psixologik qismda ham shuni tushuntirib berganimda, mana vebinarlar oxirida har safar psixologik narsalar bor, qanday qilib shu odamlarga yetkazib berish, qanaqa odamlar qanaqa savollar beryaptilar. Bor odamlar, kimga siz tilla ko'rsatsangiz ham, zo'r уже tekshirilgan, bir necha yil davomida qilinganlar o'sha ko'rsatsangiz ham, hali ham ishonmaydilar, hali ham shubhalanadi. Psixologiyada shunaqa insonlar shudri deyiladi, masalan, qora vektor deyiladi. O'sha sinida, поэтому bu hajiga rangli vektor ham ba'zanlarda bor masalanda, ularga bir qancha izbot ko'rsatsangiz, bir qancha narsasini qilsangiz, bu как раз buni haqida vebinar oxirimizda ham o'sha gap bo'ladi, burgutlar va urdaklar haqida. Burgutlarga bitta narsasini g'oya haqida ko'rsatsangiz, imkoniyat bersangiz, ular уже taq-taq-taq-taq уже sanaydi, biladi, tushunadi, qo'shiladi masalan. Urdaklarga u hammasini tushuntirsangiz, masalan, Belarusiyadagi, mana Sharjadagi bir qancha уже loyiha bitkazyapti, qilinyapti-da masalan. Hali ham nimaga hali ham to'qa Sharjada, Belarusiyada? Biz hali loyihasini bitkazmadik, biz hali shu loyihasini butun dunyoda qurilishiga o'tmadik. Agar haqiqatdan shu insonlar kim buni aytyapti, masalan, sizga Xosiyatxon gap, siz shu insonlarga yetkazib beryapsiz, o'zingiz avvalo 15 ta etaplarga nima qiryapti, nima qanaqa qadam ba qadam o'sha ishlarni bitkazish uchun bo'lyapti deb tushunganingizda, siz ularga aytardingiz, biz hali 15 ta etap tugatmadik boshqa dunyoda qurilishi uchun. Qadam ba qadam buni yetib boryapmiz. Masalan, даже mana Toshkent metro, nadzemny metro avvalo qurilish uchun 10 yil davomida sxema chizilgan edi. Qurilmoqda, mana qurilmoqda, 10 yil davomida. Keyin nihoyat mablag' topildi, sekin-sekin imkoniyat topildi, tramvayni liniya o'rnida tepadagi nadzemny metro qurilish boshlandi. Bir necha milliard dollar ketganlar va o'sha uchun bir milliard so'm bir qancha ketganlar i o'shani qurilishi uchun 3 yil ketganlar. Bitta liniya metro, bitta vagon, уже tayyor vagon qurishi uchun. Faqat mana shu stol уже tayyor yo'lda, уже hammasi tikislangan yo'lda deyildi. Biz esa mana 16 xil modellarni yasatdik. 7 xil уже Belarusiyada yo'llarni qurilgan bo'ldi. 4 xil hozir Sharjada qurilyapti-da. Buni bo'yicha mana izbotlanib qilib, mana hammasi etap bo'yicha. Endi mana 15-chi etapga o'tganda mahalliy loyihalar deganini mana hozir Dubayda birinchisini, sekin-sekin mana O'zbekistonda уже hamma hujjatlar tayyor, уже hammasi tasdiqlangan, hamma tarafdan tekshirilgan, prokuratura, hakimlar, hamma narsalar moliyaviy tarafdan, temir yo'li transport tarafdan masalan buni hammasini ko'rsatilganlarda buni bemalol o'shasini hammasini sizga o'sha izbotlangan o'tgan safar Anvar akam tushuntirib berganda. Hammasi tayyor, faqat mana sarmoya topilsa, o'shaga yarasha qurilish boshlanadi. Namanganda mana o'sha Qirg'iziston chegaradan boshlab, sekin-sekin Namangan orqali o'tib, Kamchik orqali o'sha yerda. Bitta kilometr qurishi uchun 3-5 million dollar kerak. Bemalol, o'zingizda shunaqa tanishlari bor, 3-5 million qilsin, plusunda oldin 1 kilometr tergovini qilishi kerak, isledovani deganini, research ingliz tilida degan, bunga ham 1 million dollar kerak. Xo'p, tanishlari bo'lsa, 6 million dollar tiklansin, xotirjam Namanganda уже 1 kilometr yo'lini qurilish boshlanadi. Bormi shunaqa tanishlarmi? Yo'q bo'lsa, nimaga biz aytyapmiz, ko'pchilikka yetkazib bering, ko'pchilikka tushuntirib bering. 1 million buni haqida xabar olsa, atigi 1 dollardan tiklansa, mana уже qurilish boshlanadi. 1 dollar odamga hech narsa emas deyildi.
Амана уже 1 километрге курулышыге уже бошлаймыз. Амо одамларге бүні хақыда еткізі бүріш, уян 1 доллар ям тіклансу, масалан сигарет олыш урныда бүнге тіклансу. Пиода юрып, бір кадамыны ұшысыны 1000 доллар, 1000 сум таксиге ажратмастан бүнге тіклашыны. Бүні еткізі бүрішке бұл махараты. Ва ишончыны, узынгіз шулы ұхаге ишончыңгіз бұлса, шу одамларге видео хамынарсасыны курсатып, избуд беріп, хакикаттан мана хозыр икта мамлакатларда исследование дегеніні, текшіріш, сертификатларыныш, синов ұтыш. Масалан, Андижанский заводке автомобильный строениеда бір неча ел олдын тәргарлік еді, бір неча ел давамыды құрылген еді. Качон уже, и то тайор уже хамысыны олынгенлар, да, уздеудан. Просто ясаты беріш үчін. Берді иса, бұ умуман яңгі инновационный технология. Уша учуыны хакикаттан хар томынлама тик шырыш, мана даже мана юникар агар пастагені курьяпсыз, уны бір неча километр, миңлап-миңлап километрны пробежкасыны авалот тик шырыш керад, кин сертификаты да йозыш керад. Мана миң километр утты, юрды, юры бульды, как вот машина да масалан, да, счетчик. Километраж уже кет япты. Ва харбитта юргенда канака карыйды, карыйды, карыйды масалан. Вот хакикаттан мана 1000 километр юргенда канака бульды узгарышларны, канака потертыз бульды, нема канака бульды, кайрда нема бузылды. Йоки хакикаттан джавоп 100 йыл юрсаха мана бузылмайды. Буны учун миям вакт кет япты. Любой икикат айолге немаге халям тугмадыңгыз, нечинчу ойда сіз, уч ойда. Үчінші ойды халым тұғмадыңыз мы деймайсыз көр? Хамалар сізге тінчілік мы деп карайдылар? Худдышна как, о чем сізге одамлар айтып тұр? Халым факат шаржа дамы ке, ик елычы да шаржа да шунча ишкылынген бүлгенлар, немаге халиям? Демак бұ кем айтып тұлар? Ирма қылыды көм инсонлар. Тор инсонлар халыгин юрагы тор дейлады көм асалан? Сабыр тоқатсыз инсонлар, шубхалановчан инсонлар, ашынака инсонлар шулы ұхаге, кірішеге, шу имконетке арзейді мекен? Ишонсаңыз, ишонмасаңыз, танловы сізіке дейін. 15-ші етап тугаткандан кейін, бошке мамлакатларда хакикаттан құрылыш бошланады, кейін ұшы дейсіз, вау, ұша пайта тіклансан бұл аркен дейсіз. Икикатли айол, туқызо юрады мекен? Хичким сурамады, качон-качон. Он бурой юрсак, айтады. Е, уже давно уже тугыш кераге деку. Худдашнака уйыны масла. Любой джойда биносы курулганда забор турыпты, и ты бор берсангыз. Бір неча ойдавымы, да, забор турыпты, хишнарса бумаяпты, хишнарса бумаяпты, деп. Лекен хакикаттан тишке карасангыз, астойдул чукур фундамент курул яптылар. Уша фундаментыны курылышы үчін хакикаттан бір қанча вакт кет япты. Уша фундаментыны яхшырок бұрса, қанча яхшырок бұрса, шунча узок ел хоттыржам хавсыз кафалатли уша уй тура верады. Қанча узок катта уй бұрса, шунча чукур уй фундаменты қылытты. Шунча көпрок вакт кет япты бұны ясаттыш үчін. Уша бір-бірге ярашар. Аптека отшы үчін дейлік көп вакт кетмайды. 1000 доллар тікладыңыз, пақ-пақ-пақ жой топтыңыз, қылдыңыз. Бір неча каватли уйыны күріші үчін қанча вакт кетады? Цемент күріклаш үчін, ғышлар көп күйші үчін. Хама нәрсаларге өзіні ярашар вакт бор. Өзіге ярашар қадамларыны, босқычыларыны бор. Масала мактаб биткезуш гунча, бірінші сыныфке кірісіз, А плюс Б урген япсыз, 2 плюс 2 урген япсыз. Йозышын ұрген епсіз, сразу бірденеге физика, химия ұқымайсыз көп, немайге ішламайсыз, демайсыз көп бірінші сыныфдеге болаген. Біләсіз, қадам ба қадам ұсады, ұргенады, білім олады, махаратын олады, ұзыны қоқышы орқалы, екі отанылар мәжбүрі қоқышы орқалы, бір орт институтке кірады, оны бітірады, бір нече 1000 доллар түләйді ұша контрактыге. Кейін хакикаттан іш бошлайды, оқшамайды деп ташайды, диплом тұрыпты, ұ бозорда немадыр сот япты. Лекен 10 ел, 15 ел шу нәрсасыға вақт ажыратты, бір қанча пул ажыратты, бір қанча асап ажыратты. Мана битта лойха ішке чықыш үчін. Бірінші сыныфтан мана ұшы институт бітіріш гүнча. А берді иса мана ұшы 14 этаплар тұғаты бүлгенлар.
әтігі бітті етап қолды, агар одымге сабыр тоқат етмай апты, халегені Уоррен Баффет, ям миллиардер айткен, кемда акция білан сабыр тоқат етмай апты, акцияға аралашмай, оды бизнес бұрышчылар бұлей, асабыны бұзволы, бір қанча сарма етікла, бұзылы, банкротке бұп кетті, бір нече бұны сенап құрып, йоқса юра верин деді. Уйса мана миллиард долларыны акциялар орқалы қылды, факат сабыр тоқат орқалы. Акция білан сабыр тоқат керек. Хакикаттан. Хоп. Поэтому 15-ші этап туга түшгінші, яна қайырды болады, яна нема болады деп, гап емаз. Хоп, мана машерді, так. Мингта акция олды. Мана 250 мингта акциясыны олдыңыз. 2,5 мин доллар тікті бір елден бұйу. Мана дема хакикаттан шу пулыны тікладыңыз, чүнкі шул ойқаге ішіндіңіз. Тұғыры ма хосиярху? Агар шул ойқаге ішіндіңіз, демак, айнан сізге бұл ойқаге ішініш үшін нема тасыр қылды? Қайсы бір модель сізге йоқты? Қайсы бір ойқа Беларусияда ма, Шаржада ма, Узбекистанда ма, бұны құрылышы үшін йоқты ма? Пассажирский ма, грузовой ма сізге йоқты ма? Бизнес үшін ма, саяхат үшін ма сізге йоқты ма? Тезлігіні ма, қавсізлігі ма, экологиклі ма, йоки қолайлігіні ма? Айнан шуны нема сізге шу пулыны тиклашке тасыр қылген, сіз айнан шуны нарсасыны атрофдегі одамларге чүн түргіріш бошлагенден кейін, айнан бұны білен бошланы берей. Качо одам ішонген нарсасыге, істейдіген нарсасыге хақыда гапырытты, йонып гапырытты, хоқышы білен гапырытты, и атрофдегі инсонларда хакикаттан білініякты бұны. И қачон бұнге еткізі беріп, олар қалі ямы деп дейса, демак сізге бұнема білгісіні. Сіз шу саволге қалі жауап білмайсыз. Ең біріншісіні жауап, 15-ті этаплар хақыда малымотыны олышы керек. Кабинетіге көрейін, іш режесіні документы о компании дегеніні дейіп, документы о компании. И ұшарда план этот бұр, режа 15 этапларға план строительства бұр дейіп. Распечатка қылей, ұрганып чықпей, мәне 14-ші этапке, 15-ші этапке. Өткен сапарям айткен, 14-15-ші этапке өтіш үшін 50 миллион доллардан ұша керек. 50 миллион доллар топланыш гүнча, ва бары бір вақт ям кері ақуды мана 2 қатлігі білен месол келтірдім, дарақ екеніні білен месол келтіріші ям мүмкін. Масалан, бүгін ұруғын есептіңгіз, қачон-қачон бөледі деп ям, дейсе бөл аркен. Лекен, агар хакекеттен білесіз, қар біта ұруғыға ұзыны вақтыны керек деп, шубқаланыш бұмайды, сабыр тоқат ям етады. Масалан, да, о демесол, качо өзімді 1,5 гектарлы ер борыды, боғыны борыды, тайор дарақлар борыды. Мен ұша бойынша хеш нәрсе түшімегемін, чүнкі ұша қал құджелігі, неме дейді, қышлық құджелігі білін, хеш нәрсе түшімегем, білім ем еғыды, да, леке істәгім борыды, қоқышым борыды, тайор маблағым борыды, бұны тіклап, бошланып. И ұша мардекорларына, и қарадыгон боғбынын олдым, да, олар бізге түшінтір бергенді. Біз мәккәсіні ектік. Йонымыздегі күшінілер ем мәккәсіні ектек, бұны білгемін. Біз ұруғыны септі, қылды, қарбіттісіні доналап-доналап, ұша қамасыны қылып, да, ұшысыны. Вақт келі әпті, бізді қалі ем ұша тұрыпті, хеш нәрсе әтіт қосыл ек, йонымыздегі күшінімізді ұжы бір қанча машу нәрсалар қосыл берілгенлер, мәккә жоқары тұрыпті. Едіндім, ұзым боғбоным олдымге борып, мардекорлар олдыге борып, сұрай атманды, немайге күшінілерімізді ұжы қосыл ол яптылар, бізді есі қайлы дәжі пайда болгені ек деп сұрай атман. Талап қылып, лекен күліп ем, чөнкі ұрганы болдым. Ұша жақыл ұрныда, ұша түшін үші керек, екейін ұша қоттырдам, мекрибон юлын орқалы, экологик юлы орқалы, сұхбатлашыш ем бұлар екен, да? Ұша сені сұрадық, мәккә жоқары екен, білмәдім ұша пайта, 70 күнлік бұр, 120 күнлік бұр. Біз екейсе 120 күнлік, демек, яна бір ой бұр. Оларнекі есі мана иколі, ұша үшін қосыл күріяплы. Лекі оларнекі кичкіна, әртайынденге бұны еғіп, яна ексе бұл аркен, яна олышыны масалан. Біз екі есі қат, қақы қаттан, қатта, қатта чықты. Лекін яна бір ой күтішіміз керек еді. Масалан. От худды ашна қақачан сізге Skyway хақыда кімдір савол бер япты, бұн абырыт шу инсонге минадорчілік бүліші керай. А хақикаттан шу саволге жауап білмаймын, туғырысыны ғар. Агар хақикатта шу савол бердіңгіз,
Уже талап оркали, качон болады, качон болады, деп айтып аптымы сізге, да, масалан. Асылда просто олар білмокчылар, хакекеттен шул оқаге ишоныш арзайдымы, йок мекен, бульгамы гап, йок мекен, қандай ревожлан япты, немаге шынака бул япты, қанака вақтларыны, қанака мудатларыны, қанака қадамларыны. Бұл саволларыны, мана битта, качон болады, деп сізге гап қайтырды гонаны, такрарла япты сізге. Мана сіз оларға етерлі шу бойынша сауалдарға жауап берсаңыз, іш режесін көрсетсаңыз, құрылыс режесін көрсетсаңыз, мана яна бұны қолынса, мана қотыржан бошқа мемлекеттерде құрылыс бошланады деп дейсіз. Шу, любой сауал, мысалан, оша арзайдымы, сертификатлар бор ма екен деп, бемалол боям сізге қотыржан мүмкіния кабинетіңізге кіріп сертификатларын көріш. Акциялар қачан сотылады деп, бұны ян беймалыл вебинарге оп келтіресіз, шу вебинарда мана еткізіп бер ябымыз қачан. Дивидендлар бұнема дегеніні, қачан оламыз нема, қамысы қал олмекен деп, бұ қамысыны қамы сауаларға, талабларға жауабыны бор, да? Мана как раз қозыр ағар сіз, Анвар әке вебинарды қатнашкеніңізді бүлгенді, как раз ұша айтып бүлгенлер, да, что мақсадыны келеткен елларда қар біттісіні мамлакатке, қар біттісіні шахарда вакилчілік ұшы очеш ва машус кайвайрыны күріш. Хакекеттен шу имкуниятыны бор. Просто ұшы мақсадыға қарап, қана қадыр мамлакатке факат юклар тәшідігонының транспорт керек бұлады, да? Масала мана Юниконт, Юнитрак, да? Юнитрек, масала кемдірге пассажирски, кемдірде дамолыдығонларыны керек бұлады, да? Дейлі, қар бітті қамаларға алоғы да ярашар, ұшы лоғысыны тузылады. Сізге, ағар саволыңызге жауап берді? Так. Сауалыңызге жауап бер, рахмат Надежда Паджан, шынарлы болады, хоп. Да, ішон аман, хакекеттен ағар шынарлы болды, немеге шынака болыпты, бұл хакекеттен 15-ші етап тугатыш күнші, мана екі кәтлігі сифатыдан деп тасавыр қосаңыз болады, қалі туғмады. Туғылгандан кейін мана хакекеттен қанака бұл, нема бұл, қамыз нәрсесіні болады, қозыр іса мана ұс япты, лойқысыны мана біткіз япты, да, ұшы яқынлашышке бітті етап қолды қолуыз. Сізлерге сауал, құрматли вебинарымыз қатнашуфчылары, сізні севімлі скайвай моделіңіз қайсы бірі? Мана қозыр сізге ұшы слайдлардан көрсеткенімінде Юнивинд бор, Юнибайк бор, Юниконт бор, мана пассажир этот, нема, грузовой болса, да, Юнитрак бор, Юнитрек бор, Юникар бор. Қайсы бірі сізге йоқады, чатыңызда йозинлар ілтымос. Мана масалан пассажирски мас, мана грузовой бұрса, хакекеттен 20-40 фут ұзоқлігіні, да, мана контейнерлар ұшы ярашардан ұрсысыны, и ұшы 35 тонны күтірдігініні, юкларыны, моделіні бор. Агар кичкіна юк, как сыпучий грузы, халігіні кум оқшап, да, ұшы ұрсысыны, кумыр оқшап ұрсысыны бұлса, мана юнитрак бұлады. Агар бір қанча сразу бір дәнеге конвейер оқшап юклар ташаш керек бұлса, бұны үчін юнитранс бұлады. Вот, масалан, шаржы үчін мана кук, расымдаги кук нәрсесіні сал кичкіна рокушы моделіні ям ясатылгенлар, мана сізге қамысыны бұлынгенлар. Та, тез юрары бұлым. Ұша, молодец езіттілі, ұзыңызге сивымлі моделіге вафадорсыз. Хар сапар шу савал бер ябма, хар сапар атясыз. Тез юрар, тез юрар. И юнибайк ям пайду бұлдым үкен, кемдір біла саяхатке бармақ чымысыз, йон майон. Сивымлі қыз біла, келін біла ұтырып, хам дамол ябсыз, хам йон майон ұтырыпсыз, да. Мана тез юрар, да, мана мұқадас хонге ям тез юрар йоқады. Хасият хон, юникар, юнибус, да, машу йоқады. Менге мана юникар, юнибус йоқады, чонки көрініші жүді такой аджойып, да, фантастический кинодан чықадыгонының ұшы нұрсасыны. И хакекеттен ұшарда юргенді, анча мана хавас
Узымге уже, узымдан я ухавас калама, что хакиката, ханака чироли ичи да утрием. Шо учу, Беларуси ген борге кили ты, мана ичи да утры, мана ике фестиваль да, йоз да худо холоса буляды, карантин уша падгече тугаца, вообще маза булярды. Бргелик та ян боргенымызда. Мана я меслата, мана 2021 йылда, ханака мана реджалаштырылген ишлары борыды, да, машу, машу 14-15 этапке, 14-15 этапке утшу учун, мана сізге сөзде машу учта нәрсаларны амалге ошырса, мана 15 этапке уттык деп деса болады. Иң біріншісінің хакикаттан машу пассажирский юнибус, 25 кіші учун, грузовой юниконт, 35 тонны күтіріші учун, хама сертификатлардан утши кера, ва мана Дубай Экспо 2021 ел халкаро тағдымоты да, мана уша курсатшы, керек, да, тәргәрлі қылышы керек, ва тез юрудығынны мана high speed юнибус ұшысыны ем курсатшы керек, да, как тақдым отыны еткізі беріш, ва сертификатыны ұтыш. И бұны уже шаржадан, бұны синовыны бұтынлай біткізіші үчін, мана ұшы джонатылады, да, халқылынады. И камыда учта махали лойхасыны шакылантырыш, риджа тузыш, шартнама тузыш, да? Асосан мана хакикаттан юклар албатта учун, да, шартнама тузылады, и пассажирлар махали лойхасыны учун. Плюс билясызлар, мана хаур факан дегенені шахардан, дамылы дегон шахар, бір нече миллионлар туристлар ушарда қатнашады, машу ушарда 15 километрлі юлыны құрылады деп, телевизиняда ям илон қылынганлар. Поэтому машу худохоласа учта, машу мухым нарсаларны биткасса, хакиката 15-й этапке утса булады. Ана сізгем как раз уша саволыны, да, джеде чироли, иншаллах, юникар оламыз. Ха, уша семейный автомобиль булады, да, семейный инновационный транспорт, да, худохоласа. Ана сізгем саволым. Курсам ишонаман дигенлар, яна неманы күтіяпсызлар. Мана сізгем савол бердігонлар, халям акция тікламагенлар сурай. Аслыда боршынака одамлар, кемге хамысы чүнтір бердің, чүнтір бердің, халям, яна савол ям бірмай апты, қарор ям қылмай апты, шубқалан апты, екелан апты. Пішмаген одамлар, оларге пішкені бүнче анча вақт бор, оларге қозыр вақтын әжіратсаңыз, итиборын әжіратсаңыз, асабыны бұзыласыз қолыз, бары бір нәтиже болмайды. Майлы пішкенде, тайор болгенде, хабар бирасыз, нема кылса боларкен, уша нарги кадамыны чүнтүр бираман дей. Наргисиге чүнтүр берейин, бошкелерге чүнтүр берейин, кеңгисин одамга чүнтүр берейин. Одамлар анча көп хали Өзбекистанда бунун хакыды билмегенлерни, анча көп карендошлар бор, ким уша кар кыл мамлекетлерде жашайт. Хали уларда ям уша балки маалыматыны жок. Буну ям еткизип берейин. Қарор қылыдығын одуам, муваффақиятыны ирішады, тез қарор қылыдығынаны. Хама тахлил олды, хама изботларын олды, хама видеоны көрді, хама нәрсасыны ұқып чықты, бажарды. Регистрация ям текен, шахси кабинетіге регистрация қылгендан кейін бір қанча мағлыматларға еге болады инсон. Бір қанча мана инконет вебинарларымызды бір ябмыз. Агар халя минсонлар ишон маяплар күтіяптылар, демак, торге тор дүние, кенге кенг дүние. Оларге шу имкөнет хали насыпмаз, хали эрта, хали оларге бұ узыны ярашмайды, мақул бұмайды. Шуны епсіз ма? Поэтым олар тайор бүлішгүнче, сіз пока секен-секен бошкаларге еткізі берейінлар. Менде антенна йоқолып қолды. Антенна йоқолып қолды. Чин қалбыдан тілаймен антенна яқшы бұлсын, вебинарымызда ям қатнашышке имконият бұлсын. Хоп, мана сізге мана ям ұшасыны расымны күрсетмасам бұмайды. Итебор берсаңыз, мана машейбда календар хакекеттен компьютерны графика. 2016 елда мана декабрдегі календар Skyway былан, уша яңгі елге күрайлік деп уша таклифы былан, мана календар. Итебор берсаңыз, бұ компьютерден чызылгенлар, тасавур қылынген модельлар. Качон мана Анатолий Юницкий өніндегі расында, мана 2016 ел, мана енді 2 елдегі
лойхасын идих, али хакикаттан хич нарса столбалары ям йогуды, мана пастадеги расымге карасангыз. Качон этот бор, хай, ким, рахматолокиям бир нече минг доллар тиклаген инсон, уша пайта ям качон узым ям тикладым, уны блан ям таништым, курсам бульдым, уям бізге расым курсаткендар. Мен бұл ойқаге қалчон, қали даже столбалар ям йоғыды, күш олдым, бір нече мин доллар тікіладым, қали компьютерді, хакекаттан шынака графика иді, шыл ойқасыны қылайлы оқ, манат тасавыр қылышы үчін компьютер орқали йордамлаш иді, да? Еушасыны Беларусияге барып, машу күрудігін столбалар инді құрылыш бошылагенлар, қали хичканды транспорт моделіні йоғыды, пассажирлар йоғыды, машу столбайоны да расымге түшкенда берді бұйык транспорт тарыхыны бошланы епті деп, шо бізге курсатты ұшы расымны, шуна кахавас қолды. Наргилдегі яна расымны курсатты, уже ічі дай юргенны, бірінші пассажирлар орасы да біттісі дұр дейм, шо Рахметолу Акеан, Вар Акеаманы расымдарны курсатып, хавас қолды, хакикаттан. Мана компьютер графикадан, бітта ғоядан, бітта ниятдан, бітта орзудан, мана уже амалге ошырыш бол яптым екен, шунча көп миглап-миглап пассажир бұны сенап көрдім екен. Мана хакикаттан типі деген еуны деге расым, ұша ұңқ тарафтан расым, мана модель бұлан, ұша шейхке, шаржыдеге хакимге Анатолий Юницкий түшін тұр бер япты. Мана отак юра верады, отак бұледі ұям тасавыр қылышы үчін. И мана бір ярым ел атыге бұлды, и ұжы шунча мана транспортыны ұжы ұзын ем расымге ол япты, хакикаттан мана ұжы амалге ошырды ғон. Нема эге бульмокчысыз, авало хайолан тасавыр кыли, хайолан тасавыр кылышыңыз үчүн мана сизге визуализация расымларны компьютерден немадыр шакылдандырышыны ярдамлашады. Шундан хакикаттан скавей бошлагандар. Уша пайта хакикаттан арзыйдыгон гапиди. Булядым ики, халем расымдам ики, кайырда ушлап турдугон нерсесини. Мана хозыр уже шунча ел давамыда, ичеда утырдыгон, юрыдыгон, расымге селфиге түшедыгонлар, хоттыржем юрыдыгонлар, шунча көп нарсаларына ясатылгенлар, агар халем шубкалан япты кимдір? Олар не танылғаны? Беймалол. Беймалол. Халегені дейлады ку, рашкичи иры. Аслада узы хыянат кылыты, ахка-бахка юрыпты, чапке югырып немадыр кылыты. Лекин хотунга уйда отырасан, кимдир билан гаплашсаңыз билсам ураман, немадыр кыламан деп айтыпты. Узыга ишонмайды, оша үчүн хотунга ишонмайды. Хотун эсе хайрон болуп, эч керге юрмайды, эч кандай эркек киши билан гаплашмайды. Узыга ишонады, шу эреден ташкары эч ким кереги эмес унга, хоттуржан болсун эри, унга ишонып, лекин эри узыга ишонмаганы үчүн хотунга ишонч билдирмайды. Худдашнака, улар узы мана ким уши шулы охайге шубкалан япты, узыге ишонмайдылар. Булады мекин, йок мекин, хозыр пулин тиклансам иртаге индинген нема булады, а узасыдыңды яма шо пулину учун, как тиклашке яма шо хохламайды, уша учун бахана кдырыпты. Просто узына опоклашыш урнада, кимдырны йомонлайды, шынака ям инсонлар борка, тугрыма? Поэтому ундан кура, хакикеттан, скайвей бузор дарамат. Собака лает, караван идет дегенаны. Ит вау-вау кылуты, карвон иса барбар узыны юлыны юрыпты. Кадам ба кадам, узыны юлыны билетті. Худдашна каскавай лойхамызны. Карантинге карамастан, каршылик инсонларге карамастан, кадам ба кадам, хамысыны узыны юлыны юрыпты. И уже мана 14 этаплар оты бульды. Мана сізге хакикаттан психологик тарафтан бұның хақыда еткізі бермокчы едім, бұргүйтлар, бауырдақлар хақыда. Хозырча машу еткізі бердігінің технология бойынша саволар бор мекі, йок мекі? Йоз олейлер? Хоп. Инде узур уша гапыргенді чанка япма, поэтому ким роза тұты япты мин узур, да, кичерейм. Леген хакикаттан көп гапыргенді ушысыны ақыл бұлан емешіладкенді, борыңызге шукур. Надежда, алох сізге дойым күчкова тіншілі хотыржемлі бабақ берсон, рахмат сізге, издіптілі сізге хам. Демак, мана бұргут ва урдақ хақыда уша месол келтірмок чейдім сізге.
Хоп. Саволар йог бурса, демак давамысыны қыламан, да? Мана бургут урдаклар хақыда фарқыны. Мана Бодо Шефер деген муалифы, савол бор мүкен, қаны? Шынарли надежда, рахмат, хоп. Тек. Масала мана Бодо Шефер, муалиави мустақылликке ирешиш учун. Уайт яптылар. Бургутлар, одамлар орасада бургутлар бор, урдаклар бор, да? Мана бургутлар ва урдаклар фарқыны қанака. Ушасыны сізге оқып чықаман. Сіз иса таниш олейнлар. Узыңызны мекен, танишларыңыздан мекен, кімдіріне танисіз, да? Масалан, урдаклар немайт яптылар. Күрбім етмайды, епла олмаймын. Бургутлар иса немайды яптылар. Нима қылсам бұларкен, бұны епла олышы үчін, бұны еге бұлышы үчін. Фарқыны сіз япсіз ма? Халегені құрбон хақыда қачан сізген үшін түр бергенмін. Құрбон қолатыда инсон дойму таслим бұлышыге тайор бұл япты. Бошкелерін айбынан япты, шықайат құлытты. Уша үчін хайотыда анча бұлан қиыншілігіні бұлан ұчыраш япты. Атрофдеге одамлар бұлан салби, нарсалар бұлан ұчыраш япты. Нема үчін? Чунки уже олдындан уже таслим бұлышыге, хафа бұлышыге уже тайоргарлық көрсет яптылы. Мана хақиқаттан мана сізге мана урдак дегеніні, қол қатворыны құдды шында. Енді масалан, урдаклар пессимистлар, бургутлар оптимистлар. Урдаклар бір-біріге фақат салби нәрсалар хақыда айты яптылар. Бұны үші ұчырашып, ғибат, мебат қыл яптылар. Бургутлар иса асасан нәтижелер хақыда, қылынген ішлер хақыда ғаплаш яптылар. Урдаклар фақат олардан нема ең мұхымлігіні, нема олардан қанақа талаблары бор, фақат ұшасыны қылы яптылар. Базан пайтыларды бұны ем қылынмайдылар, қылмайдылар. Бургутлар иса узыдан нема күт яптылар, онынан күпрок қылыдылар. Керек бөлсе, яна оқыр, яна ортықча бір сұват ем ешнайдылар, бір километр ортық ем юрегедылар, да? Урдаклар сикен ешнайдылар. Қайырге шошыламан, іштаман ку, бар бір түлі айды ку, масалан. Бургутлар иса қамысыны қанча тезіріп бажарса, бұларды деп, харакат қыл яптылар. Урдаклар дойму бақаны қыдырыты, нема қылышы керек, нема қылмаслығы керек. Масалан, қамысы біләман дегенларыны, да? Бургутлар иса яңгі малымытыге органышыге тайор. Қаны нема қылсам бұл аркен, агар білмесам, ұргетінші дейділар, ұргенішіге тайор, хамысы итак білеман деп демайдылар. Урдатлар дойму бақана күдір яптылар. Бургутлар иса ечімні күдіреді. Пүлі йоку, қанда сармай етіклайман дегенлар, бұ урдак. Ва хакикаттан шу нәрсесіге, шулы оқаге, расрочка олмокчы, мана яңгі, масалан, имконият бір яптылар, купонларыны бір яптылар, қаны бұны ям олышым үчін, нема қылсам бұлар кім? Мана бұ уже бұргутлар. Фарқыны сез япсыз, мысаволлардан, хулқатволлардан. Агар хакикаттан сез япсыз, шуны япсыз, плюс-плюс көп койсаңызлар, уша күрішім үчін, да, нема қанакасына. Мана. Хоп, яна. Урдак узы үчін хичқандай тавакалчылік олмайды, күркі япты. Бургутлар күркса хам, лекен бажар яптылар, олар жасур. Масалан, жасур инсонлар ям күркады, лекен күркуге карамастан кераглігіні ішіні қылыптылар. Урдаклар суат 10-дан 6 гече ішлайдылар. Бургутлар иса суат 6-дан 10 гече ішлайдылар. Урдаклар хар қандай имкониятыда муамы күдірітті. Бургутлар иса хар бітті муамыда имконият күдірітті. Мана бұны ян фарқыны. Кімдір карантин пайта ұзыны офисыны бекітті, таслим бұлды, магазины бекітті, таслим бұлды, масалан. Кімдір иса карантин пайта, о, зор имконият, онлайн ге мұтаман, бұн арсасыны ем, бұтын Узбекистонда ем тарқатаман, факат ұзым шахрымда дуконда ем, мас қамы еғді тарқатаман. Мана, кім бұргут, кім ұрдак? Фарқыны мана хақиқаттан біл болсаңыз, сезсаңыз, хақиқаттан ұргенасыз, да? Хоп, мана ұрдаклар, кім қозыр еңіде еғ бұлса, оларыны орқаста, Факат йомон нәрсаларын қапылар үді. Бұны орқали ұзыны қабытты бұ обрусыны күтіргеніні деп ұзыге сезі аптылы. Бургутлар иса,
kim hozir yonida yo'q bo'lsa orqada gapirmaydilar, jim bo'lyaptilar. Yoki faqat ijobiy narsalar va maqtanish, tanlovdagon narsalarni aytyaptilar. Urdaklarga qaror qilish uchun bir qancha vaqt kerak. Qaror qilsa ham bir pas fikrini almashtiradi. Bugun 50 dollar tikladi, ertaga yo'q, fikrni o'zgartirdim, pulini qaytaring. Endi o'zingiz shartnoma tuzdingiz, ko'rdingiz, pulini qaytarilmaydi. O'sha puliga yarasha dollarlarni olasiz. Vaqt kelganda o'sha dollarlarni anchadan barobar ko'proq pulga almashtirasiz, ham dividendlar olasiz. Xohlasangiz yana ko'proq oling, xohlasangiz sabr to'qat bo'ling. Hammasi shartnoma bilgansiz, tuzgansiz. Yana nimadir javraydilar. Shuning uchun nima kerak bor shunaqa insonlarni majburlash? Ishontirish, ishonmasa yuraversin. Vaqt kelganda, pishganda, tayyor bo'lganda o'shasini qilishi mumkin. Burgutlar esa qaror tez qiladi. Nima uchun? Chunki ular aniq biladi, nima ular xohlaydilar va o'ziga intuitsiyaga, ichki hissiga va xudoga ishonib, bu haqiqatan menga jo'natilgan zo'r imkoniyat ekan deb, yaxshilikka olib keltiradigan umid bilan imkoniyatini ushlaydilar. O'sha deb и foydalanadi. Urdaklar faqat qiyinchilikka qaraydilar, salbiy tarafga qaraydilar, vav deb krak-krak-kra deb shikoyat qilyaptilar. Burgutlar esa nima qilsa bo'larkan yechimi va harakatiga e'tibor ajratadi va o'shani qiluvdilar. Urdaklar xafalikni kechirilmaydilar. Xafalikni, adolatsizlikni yillab-yillab eslaydilar. Xoligini o'sha paytda bu bo'lunchi shunaqa qildi. Birgalikda o'qiganimizda shunaqa dedi. Bo'lunchi qaysinga qaynana kudalar shunaqa qildi. Yillab-yillab o'shani haqida eslab siqilyaptilar, yuryaptilar. Burgutlar esa kechirimli. Kechiradi, chunki hammalar xato qilishi mumkin. Chunki har bitta insonini sizga birorta ibratini xudoda kuli bo'lyapti. Sababchi jihoz bo'lib ketyapti, xolos, siz biror narsa o'rganishingiz uchun, yaxshi tarafga o'zgarishingiz uchun. Ular buni tushunadi, minnatdorchilik bildirib, kechiryapti, xulosa chiqarib, davomisini yo'lini qilibdi. Va agar haqiqatan shu insonini hozir uni xafa qilganini, adolatsizlik ko'rsatganini ibratdan tashqari haqiqatan ko'rsatdi, shu uni bilan yonma-yon yurishini arzimaydi, uzoqlashadi. U bitta yo'lda yuradi, u boshqa yo'lda yuradi. Hammalar o'zining yo'lida yuraveradi. Nima keragi bor xafalikka o'zini quvvatini ajratish, sarflash, charchash, siqilish. Tim bo'lsa xafalik bilmaydigan inson eng birinchisini jigardan qiynlanadi. Sizga jigar sog'lom kerak bo'lsa, kechirishni o'rganaveringlar. Saxrni diabet xohlamasangiz, kechirishni o'rganaveringlar. Haqiqatan bu ikkitasi kasallikka eng birinchisini sabab kimdirni kechirmayapsiz. Aynan mana hozir Ramazon oylarida kechirishini xudo kechiryapti bizni. Mayda-chuyda gunohlarga, katta gunohlarga. A kimmiz biz agar kechirmaymiz? Albatta, biz ham kechirishini ham o'rganishimiz kerak. Haqiqatan. Xo'p, demak, urdaklar kutyaptilar, qachon ularga kimdir tayyor ovqat olib bersa. Tayyor ovqatini kam olsa, yana javraydilar, nimaga kam, nimaga bo'sti du deb. Burgutlar esa o'zi uchun o'sha mas'uliyatini olyaptilar o'z zimmaga va o'ziga nima istasa, o'shasini qidirishiga harakat qiladilar. Urdaklar nima borligini mayli deb, xo'p, qabul qilaman, sevaman deb aytyaptilar. Ishonmaydi ham boshqachasini yaxshiroq bilishi mumkin deb. Burgutlar esa nimani istasa, nima qilsam bo'larkin, yasatishga harakat qilyaptilar, topishga harakat qilyaptilar. Mayli demayaptilar, xo'p, iloji yo'q demayaptilar. Mayli jim o'tiraman demayaptilar. Haqiqatan nimani istasam, nima qilsam bo'larkin, buni topishi uchun, hal qilishim uchun, yasatishim uchun, ega bo'lishim uchun. Urdaklar mana oxirgisini ham ushasini farqini, o'z aslida ikkita uchta bor, lekin mana haqiqatan. Urdaklar
кичкина дүнүям оларга жетерлик болуяпты. Эй, нема кереги бор, немадыр кайрыдырге борушуну, яна немадыр ургенишуну, кылышуну. Бургутлар иса анча каттарок ниятларга эришишке харакат кылыптылар. Бутун дүнүйөсүнү курушуну, ургенишуну, тасаввур кылышуну ва тасурот алышуну ушу харакат кылыптылар. Урдаклар вазиятларны таңкыт кылыптылар, этироз хукум шикаят билдирыптылар. Бургутлар иса пайда болган вазиятларны өзгөртүшүгө харакат кылыптылар. Яхшылыкка ишонуп, ана хакыйкаттан, мана хозур иштингиз, кемге бу йокту, плюс-плюс көп койуңлар, кемге хакыйкаттан бу фойдалы болду, машу фаркыны билиши үчүн, плюс-плюс көп койуңлар. Ким хакыйкаттан бир канча таанышларын тааныйдылар, ким бургут, ким урдак экен. Кимге хозур өзүнүн кувватын сарфлаш, асабын сарфлаш арзыйды, кимге арзымайды, баары бир бефойда. Ва хакыйкаттан кимге вакт өткөзүшкө арзыйды, мана вебинарга алып келтиришиге, яна көпрөөк маалымат жеткизип беришиге. Мана хакыйкаттан түшүндүңүз, көрдүңүз, хурсанмын. Бүгүндөгү вебинарыбыз ишонаман, үмүт кылыпман. Сизге пайдалы болду, да? Пайдалы болгондо яна плюс-плюс көп койуңлар. Агар саволор болсо, мархамат, саволоруңузду ян беришиңиз мүмкүн. Кимде канака саволор? Агар хакыйкаттан бүгүндөгү вебинарыбызда мана 1 саат, почти 1.5 саат гаплаштык. Ким афсусланмапты, хакыйкаттан өзүнө ажыратылган вактын аяланмаган болсо, плюс-плюс көп койуңлар. Хурсанмын. Хурсан болуман. Йокту, хурсанмын. Кабылжон мукаддас, зор болду, рахмат. Сиз ям бүгүн изиттылыңыз. Бүгүн ям катнашкан